morning, my dear student. Kung ngasi paragi ahum suba saruk ahum suba latam para maming na Keibul Lamjao. Hariba para si ko muk nay namin na siko. Para si hawdringagi mangoy na ay na nakoy napamda para sige samlapa nunggoy bawapong karadang tamge madudi koy nagkangi madudi Keibul Lamjao haibasi koy Manipurda pangba Manipurda layba haitere. Manipur Unity National Park amani. Hariba Keibul Lamjao sida koy Prithibida yamna tangba saji makal sangai haina kangnariba haiba saji si Keibul Lamjao natna tay mafam amatada fangde adu hojikti hoi sangai si Jerusalem ju ta Keibul Lamjao haipet manara rap tona semlaba papam karada mahak si thame aduna para asida koina maroina Keibul Lamjao haibasi kadaida leibano adu maki maramda haitere samlapa chorakpa ama koina ngasi parasi paraba matungda khangba ngamgani ko matau karamna Keibul Lamjao sibu national park oina kauramba asna chingba mayam ama ko adu taragadi parasi koi munna tarsi ko ahum suba para Keibul Lamjao. Keibul Lamjao Manipur gi maming chatpa national park amani. National park ni national park hairaga laibak amagi lengak loisang haibadi sarkar ni ko government na mahosagi leijiramba prakriti akoibigi fibam ngak senduna tokhaina thamba mafam bukhangni haibadi national park hairagidi akoina prakriti masagi leijiramba poto adubu mayamdagi top na thamba gi maramdi karigino haiba taragadi akoina mafam sida akoina ngak sendaba taragadi hai mafam do phangiba pambi singbi oibi ai natragana jiba panba mayamado khudong thiba takragani aduna haiba khudong thiba singsidagi ngak thoknabagi damak akoina national park si ko mahakpu oina semgale mafam asida jati gi oiba tanglaba mahosagi lan pambi singbi amasung sa uchingna chingba jiba singbu manghandanaba kalli amadi yokhatli ko atuni akoina Keibul mafam amata mafam any mafam akoina national park hena haidani hekta laukthokpa yadeba magi some criteria khara leiganeba Keibul Lamjao Imphal dagi kilometer 50 muk lapi amuka sona haige hojiki Keibul Lamjao haibasi Imphal dagi kilometer 50 haibadi 50 muk lapi Loktak Pat ki kha nongpok thangba sarukta lei square kilometer nifu park chawi Keibul Lamjao gi park chawba amasung mahaki leifam duni ko koini sida taise thanga kumbi Keibul ithai chingba ko khungang singna kushili magi akoibida leriba khungang khragi mamingni Keibul Lamjao gi pat ki marakta atawba phumdi marang kaina ko haiba phumdi singasi tawraga leibani kaina lei marang kaina phumdi singasi sangai singi leifamni sangai haibasi prithivigi haibadi malemda ki manungda Manipur khaktada phangba yamna phajaba atangba saji makal amani saji makal asibu kannanaba amasung yokhatnaba Bharat Sarkarna Kristabda 1983 amukasu haige Kristabda 1983 1977 da Keibul Lamjao bu national park amani haina lauthoki national park oiba maramna mafam asibu Manipur Sarkar gi Forest Department na ngak sele kung asagi national park lauthokiba matungdagi de mafam aduda makoigi guard na chingba leigani makoi ayaba yaudana kana mata manungduda changba yade changlabasu mafamdugi pot chaina chingba sanga na chingbada karimata amang ata thoganbasu yade Sarkar gi ayaba yaudana park manungda changba sanga phaba hatpa amasung park manunggi pothok lokthokpa puthokpa amadi sijinabada ain gi athingba thamle ko haisini amata yade next page tum phaktoksi Keibul Lamjao National Park ki top matau khara lei mayamdagi ko khara different unique oiba maki features khara lei matau khara
Masi ataubu phumdina mapung oiba pak amani. Haibadi ko koi phumdi haibasi koi napi singbi mayamsina pata pumtharaba matungda sembani. Aduga magi yamna top topa magul amana kaidogi haikanda masi tauraga leba isingsida. Laktra angakpa mani ko masisyo. Adunani mahakse uniqueness magi mayamdagi top topa moirishi. Prithivida leiba makhal mathelgi national park mayamda ataubu phumdigi park ama phawba yaudi. Ko prithivida sugumba amata yaudi tauraga leibisi. Maram asina malemgi amata ngaireba atauba national park ko haina Keibul Lamjao maming chali. National park asina amarom desu matamgi oina pairakpa prithivigi atangba uchek makhal kyagi chakta phamoi. Chakta pham haibidi koigi chahi khudingi haitare ko marak marakta matamgi matungina koigi migratory bird haitare lamdagi laaga sa uchekna chingba kaya chaktare haibidi mokoigi matam kharagi oina mafamdu leiraga pachinjak chanaba mafam oijeba. Keibul Lamjao National Park ta sangai singna kharsa lamok singa punna lemine. Aduna takpadi Keibul Lamjao National Park ta phangi se sangai khaktang natriko topa kharsa lamok na chingbasu phangi. Park ta sangai singna makhoigi damak yoktuna thamba tau singut singnang ko khoimom na chingba awangba napi kungna hauba mafam singda lek chaduna lei. Hariba mayam si ken napi makal singni ko manang sai khara panki ko khoimom kana digi singut singnang adigi khara pankri makoi singase. Phumdi marakta pukri machagum leiba hang mafam singdagi ising aruba thakchei makoi susing amot pathakpa pamde ising aruba se thakpa pamjei ko aduna ngasai pukri machagum na lei adudagi aruba singse makoi na the. Akanba nunglei nungsit amasung ichaugi matamdana parki manungda leiba chingdum machasingda kakhale. Haibidi koigi matamgi matungina nong yam kahana taragadi isingse hengkale adubi taragadi makoise lupkhigani ko adu lupado tawdanaba damak kedawi makoina makoise ching macha chingdum sule to chingduda kakhalaga matamdudana makoina mafamduda mayum oiraga leib. Mataw sumna sangaina park manungda mayum oina nungaina leijei. Asum tawdana koigi sangaisina Keibul Lamjao National Park sida yamna nungaina ko karimata tekta kaidana ko asuki matik yamna nungaiba punchi marelama mahakna leli. Asini nasigi koina Keibul Lamjao gi parasida koina nainakhribasingsi maruina koigi Keibul Lamjao National Park si maming chatpagi maramdi ahanbada mahaksi prithivida amata ngaireba atauba phumdigi national park ni ko anisubada mafam asida malemgi khwaidagi mafam amatada phangdaba saji makhal sangai haribasi khoingasi hariba Keibul Lamjao National Park sida khaktanatana atei atopa mafam amatada phangde. Hojipudi khoina judo yokpaduna makhal amani anduna ngasagi Keibul Lamjao National Park se sinatana sangai asi mafam atopada amatada phangde. Yare ko fare angang sa tudi ngasigi oinadi swahistam losilasi ko next class ta muk matangi parada muk thengnamjinasi ngasigi oinadi bye bye.